Pai dai uno là, no, smetti. Mi, vai che crolla. Tu no, mentre devo schierare così. Guarda, dai, non guarda lì, dai. Se väike linn, mis sa tee, on äkki paketi kokku ja viiakse minema see väike linn. Mille maa sõidad on kaskureid? Lääääää. Minge kõik üks saaval paru kandi. Kõik minge pärast. Ilu või? Oi plaan! Oi kurat!